rajaku, pargogoon ma au tongtong. Pargogoon ma au tongtong. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom, amang inang, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu kedua dung Epipanias. Salam sehat, salam parhorasan ma di hamu saluhutna, di mana pun kita berada, kiranya amang, inang, kawan-kawan semuanya senantiasa dalam perlindungan kasih setia Tuhan. Mari kita mendengarkan firman Tuhan untuk kita hari ini, ya, Minggu 16 Januari 2022. Psalmen Mazmur 36 ayat 6 sampai 11. Tolhas ro di langit do angka asi ni roham, ale Jahowa. Tolhas ro di angka ombun do hasintonganmu. Sobokhon angka dolok ni Debata do hatigoranmu, doshon aek na sumar do angka panguhummu. Diparmudu Ho do jolma dohot pinahan, ale Jahowa. Tung na arga situtu do asi ni roham, ale Debata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habongmu do angka anak ni jolma. Dihamahamhon nasida do tabotabo ni bagasmu, jala dipainumhon Ho do tu nasida sian batang aek ni angka hahinsaonmi, Edenmi. Ai di lambungmi do mual hangoluan, di bagasan hatiuronmi huida hami hatiuron. Sai panene ma asi ni roham tu angka na tumanda Ho, jala hatigoranmu tu angka na unjur marroha. I ma hata ni Tuhanta. Bapak, Ibu, saudara-saudara, di minggu kedua setelah Epipanias hari ini, kita disapa oleh firman Tuhan dari Mazmur Daud, ya, Mazmur nyanyian yang menyaksikan, manghatindanghon songon dia asi ni roha ni Debata di pardalanan ni ngoluna. Daud mampu melihat kasih setia Allah dalam perjalanan kehidupannya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, mungkin kita sudah tahu bagaimana sejarah perjalanan kehidupan Raja Daud, dan pada akhirnya dia mampu melihat kasih setia, kasih karunia Allah di setiap perjalanan, di setiap situasi pergumulan sukacita yang dia hadapi, yang sedang terjadi dalam kehidupannya. Di Mazmur 36 ayat 6 sampai 11, kita melihat bagaimana pemazmur manghatindanghon paboa Tuhan tidak ada duanya. Kasih karunia Tuhan tidak ada tandingnya, tidak ada bandingnya. Daud menyaksikan bahwa sampai ke langit, ya, tanpa batas. Kasih karunia Tuhan itu tiada batasnya. Sampai ke langit, tolhas ro di angka ombun. Artinya, Bapak, Ibu, saudara-saudara, kasih setia Tuhan itu tidak bisa diukur oleh pikiran mata kita. Tidak ada batasnya. Itulah kebesaran Tuhan yang harus kita saksikan di minggu hari ini. Ya. Bagaimana Daud menyaksikan kasih setia Allah dalam kehidupannya, demikian pula Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita semua harus mampu melihat kasih setia Allah di setiap kehidupan, di setiap proses kehidupan yang kita jalani, entah itu pergumulan, entah itu sukacita. Yang kedua, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, tung tabo lambok do hata ni ende na nipasahat, na niendehon ni Raja Daud di ayat 8. Tung na arga situtu do asi ni roham, ale Debata. Daud melihat bahwa asi ni roha ni Debata na arga situtu. Molo didok arga situtu, tidak bisa diukur nilainya oleh nilai-nilai yang ditentukan, yang dibuat oleh kita manusia. I do umbahen na didokkon ibana na arga situtu. Ndang adong na boi mengukur nilai kasih setia Tuhan itu. Oleh karena itu, karena begitu besar kasih setia, karena begitu mahalnya, tidak ada nilai yang bisa kita buat terhadap kasih setia Allah. Daud berkata bahwa marhaporusan di parlinggoman ni habongmu do angka anak ni jolma. Nah, kenapa kita harus bersandar kepada Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara? Teks ini menjawab sudah bahwasanya kasih setia Tuhan itu sangat-sangat mahal. Bahkan tidak bisa kita tentukan nilainya. Ala ni na arga situtu ma asi ni roha ni Debata. Disosoi hita angka amang, dipaingot hita, asa sai tongtong marhaporusan hita holan tu Debata. Unang marhaporusan hita tu angka na adong di portibi on, alai holan Debata sambing do na boi na tau haporusanta. Na paduahon, Bapak Ibu, na patoluhon, Bapak Ibu Saudara-saudara, ya. Bagaimana kita melihat di Mazmur ini? Begitu luar biasanya kasih setia Tuhan. Dan Daud mampu melihat itu. Dia berkata bahwa Tuhan marorot, Tuhan manarihon, Tuhan marmudu jolma dohot pinahan. Artinya, bukan hanya manusia, tetapi semua ciptaannya Tuhan memelihara. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita senantiasa bersyukur kepada Tuhan dan mengaku bahwa Tuhanlah yang memelihara hidup kita. Yang terakhir, Bapak Ibu Saudara-saudara, ya, yang terakhir, Daud menyaksikan bahwa hanya dalam Tuhanlah ada mual hangoluan, sumber kehidupan. Maka, Bapak Ibu Saudara-saudara, apapun yang ada di dunia ini, apapun yang sedang kita miliki, jangan mardebatahon nasa na adong di hita dohot na di portibi on. Alai holan Debata do mual hangoluan. I ma na ingkon sihatindangkononta jala sihamauliatehononta. Dung i dipaujung Raja Daud nyanyian itu berupa doa. Tung lambok jala tabo soara ni tangiang i, sai panene ma asi ni roham tu angka na tumanda Ho. Daud berdoa agar kiranya Tuhan senantiasa memberikan berkat-Nya, melimpahkan berkat-Nya, songon udan nene yang tidak ada hentinya. Maka doa kita di Minggu Epipanias ini juga, Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita berdoa kepada Tuhan agar kiranya kasih setia Tuhan, kasih karunia Tuhan itu senantiasa mengalir dalam kehidupan kita. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara, tarapul ma nasa arsak ni rohamuna, malum ma nasa sahit, diparrohai hamu na marlas ni roha. Tuhan memberkati. Taendehon ma Buku Ende nomor 227 ayat 1. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haborusanki, gok di Ho nama diringku, ro di nasa langkangki. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, i aso hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.